A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo maaih qangx aengx duqv gapv jienv juangc jienv ndau wuov hoqc hiuv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yaac fih hnangv nyei bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo daaih taux Haa^mbaa^gukc 1 zaang 13 yiemc mingh taux 17 yiemc. Haa^mbaa^gukc 1 zaang 13 mingh taux 17. Ndaangc mbuo oix jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nor, mienh muoz-doic aac, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei waac dorh mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc Ziouv fiev daaih nyei Ging-Sou orqc. Bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux oc. Ziouv tin-dorngh Diex, yie mbuo yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih longc yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, dongh haih goiv yienc mienh nyei maengc, bun mienh duqv ziangh jienv. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie haih maaih waac porv mengh joux-joux waac, haih nqaengc nyei mengh nyei doix jienv Ziouv Ging-Sou nyei waac, weic bun muangx nyei haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, dongh haaix norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv maiv mengh baeqc nyei dorngx. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh korv-lienh longc goiv tiuv bun muangx nyei haih bieqc hnyouv dongh Ziouv oix njaaux nyei dorngx. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh bun muangx nyei lomh nzoih yaac bieqc hnyouv taux Ziouv oix caux ninh mbuo gorngv waac nyei. Bun naaiv deix Ging-Sou, naaiv douc Ging-Sou dongh yie mbuo oix lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv naaiv, benx gorn-ndoqv, benx lingh wuonh nyei hnaangx bun taux yie mbuo muangx nyei mienh duqv hlo faaux, duqv wuonv faaux, duqv nitv fatv Tin-Hungh camv jienv faaux, duqv leih go zuiz nyei jauv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv yie mbuo lomh nzoih oix jiez gorn hoqc naaiv douc Ging-Sou. Tov Ziouv dorh caux yie mbuo dongh yiem. Yie hnangv naaiv laengz zingh daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Haa^mbaa^gukc 1 zaang 13 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Meih nyei m'zing cing-nzengc haic, mangc maiv duqv orqv sic, yaac maiv haih mangc zoux dorngc nyei jauv. Meih weic haaix diuc mangc jienv maiv ziepc zuoqv nyei mienh? Meih buatc orqv mienh naqv gauh longx gan wuov deix kuv mienh nyei ziangh hoc, meih weic haaix diuc sekv-sekv nyei yiem maiv ko lo? Meih nyei m'zing cing-nzengc haic, mangc maiv duqv orqv sic, yaac maiv haih mangc zoux dorngc nyei jauv. Naaic zien nyei, cing-nzengc nyei Tin-Hungh mangc maiv duqv orqv sic. Weic naaiv maiv maaih haaix dauh haih zoux jienv zuiz bieqc mingh Tin-Hungh nyei dorngx, bieqc mingh Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo oix zuqc duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo dauh dauh qiemx zuqc ba'gi yungh dorn nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Mbuo oix zuqc zipv siang-yungz jiex nyei maengc. Liemh Ni^ko^nde^matv, buoqc zaangc nyei fin-saeng, yaac oix zuqc siang-yungz jiex caux zipv siang-maengc. Buoqc zaangc nyei jauv maiv haih tengx mbuo fiqv zuiz. Zoux fin-saeng maiv haih tengx mbuo duqv njoux. Mv baac Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv, ninh siev ninh ganh nyei maengc daic yaac nangh daaih, haih tengx mbuo fiqv zuiz. Yesu nyei nziaamv haih tengx mbuo fiqv zuiz, haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv maaih haaix nyungc haih fiqv duqv mbuo nyei zuiz cuotv liuz Yesu nyei nziaamv. Tin-Hungh mangc maiv duqv orqv sic. Hnangv naaic, meih maiv haih duqv bieqc tin-dorngh. Se gorngv meih corc maaih jienv zuiz, cuotv liuz meih nyei zuiz zuqc guangc mi'aqv. Meih maiv haih maaih zuiz bieqc tin-dorngh. Tin-Hungh maiv bun meih bieqc tin-dorngh. Se gorngv meih maaih jienv zuiz, cuotv liuz meih nyei zuiz zuqc guangc mingh, Tin-Hungh cingx bun meih bieqc tin-dorngh duqv. Hnangv naaic meih hnangv haaix nor haih guangc duqv ndutv meih nyei zuiz? Mbuo ganh maiv haih tengx, mbuo ganh maiv haih zoux, ganh dauh yaac maiv haih tengx mbuo guangc zuiz. Weic naaiv cingx daaih kaux Yesu nyei nziaamv nduqc nyungc hnangv. Yesu ganh nduqc dauh hnangv haih tengx mbuo fiqv zuiz, haih guangc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mbuo cingx daaih haih duqv bieqc tin-dorngh. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv meih maiv sienx Yesu, se gorngv meih maiv kaux Yesu nyei nziaamv fiqv meih nyei zuiz, guangc meih nyei zuiz nor, maiv gunv meih ndongc haaix njiec qaqv zoux kuv sic, fiou gong-daqv, taux meih gox jiex seix, mv baac maiv haih duqv bieqc tin-dorngh oc. Naaiv se Tin-Hungh gorngv nyei waac. Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz weic zuqc ninh nyei Dorn gan meih ndaam mi'aqv. Tin-Hungh maiv zeiz hnyouv mau nyei mienh gox mienh, maiv gaamv siemv lungh ndiev mienh nyei zuiz. Tin-Hungh se benx cing-nzengc nyei Ziouv, maiv mangc orqv sic. Meih oix zuqc nyiemc zuiz, ninh ziouc guangc meih mbuo nyei zuiz yaac zipv meih. Meih weic haaix diuc mangc jienv maiv ziepc zuoqv nyei mienh? Haa^mbaa^gukc gorngv, Ziouv maiv haih bungx hnyouv Mbaa^mbi^lon Mienh. Ninh mbuo benx zuiz-mienh. Ninh gorngv zuqc nyei. Tin-Hungh yaac oix longc ninh nyei buoz zoux ziangx ninh nyei za'eix. Naaiv haeqv zuqc yie nyei. Yie hnamv daaih, Tin-Hungh maiv haih longc orqv nyei guoqv mborqv njaaux ganh norm guoqv. Da'faanh mbuo mangc dongh cuotv daaih nyei nyungc-nyungc sic, nziex haih haeqv zuqc meih caux yie, mv baac haeqv maiv zuqc Tin-Hungh. Ninh corc gunv jienv maanc sic. Nyungc-nyungc yiem ninh nyei buoz-ndiev, ninh corc gunv jienv lungh ndiev. Maiv gunv mbuo maiv bieqc hnyouv, maiv gunv mbuo maiv mengh baeqc, mv baac Tin-Hungh gunv jienv nyei. Mienh muoz-doic, maaih ziex nyungc yiem naaiv lungh ndiev mbuo maiv bieqc hnyouv, maiv mengh baeqc, mv baac mbuo zuqc hiuv gorngv Tin-Hungh gunv jienv nyei. Hnangv Haa^mbaa^gukc nyei lungh ndiev, ninh maiv bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh hnangv nor haih longc Mbaa^mbi^lon, dongh gauh waaic Yu^ndaa, daaih njaaux, mborqv njaaux Yu^ndaa Mienh. Meih buatc orqv mienh naqv gauh longx gan wuov deix kuv mienh nyei ziangh hoc, meih weic haaix diuc sekv-sekv nyei yiem maiv ko lo? Naaiv se Haa^mbaa^gukc gorngv dorngc, weic zuqc maiv maaih gauh longx gan wuov deix kuv mienh. Maiv maaih haaix dauh zoux duqv horpc nzengc. Haa^mbaa^gukc horpc zuqc gorngv gauh baamz zuiz ganh wuov deix zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh maiv duqv gorngv laaix naaic ninh ziouc oix dingc zuiz. Ninh oix longc Mbaa^mbi^lon Mienh dingc ninh nyei baeqc fingx nyei zuiz. Mbuo dauh dauh se zuiz-mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, qiemx zuqc Tin-Hungh korv-lienh yaac njoux. Mbuo taux naaiv dongh mbuo benx Ging-Sou kuv muangx haic nyei waac. Haa^mbaa^gukc da'1 zaang 14 mingh taux 16 Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Meih bun mienh hnangv yiem koiv nyei mbiauz, yaac hnangv nyorng ndau nyei ga'naaiv, maiv maaih haaix dauh gunv. Mbaa^mbi^lon Mienh longc diux zorqv zuangx mienh, longc mungz tor ninh mbuo cuotv daaih, yaac longc domh mungz guaatv ninh mbuo zunv. Mbaa^mbi^lon Mienh ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Weic naaiv ninh mbuo fongc horc buov ziec bun ninh mbuo nyei mungv, aengx buov hung bun ninh mbuo nyei domh mungv, weic zuqc ninh mbuo bangc ninh mbuo nyei mungz duqv bungx zuoqc kuh yiem, nyanc hopv yaac longx haic. Meih bun mienh hnangv yiem koiv nyei mbiauz yaac hnangv nyorng ndau nyei ga'naaiv, maiv maaih haaix dauh gunv. Eix leiz se Mbaa^mbi^lon Mienh zoux doqc bun ninh mbuo nyei win-wangv hnangv yiem koiv nyei mbiauz fai nyorng ndau beih nyei ga'naaiv, dongh maiv maaih mienh gunv. Diux mungz caux domh mungz eix leiz se Mbaa^mbi^lon Mienh maaih nyei jun-baeng caux mborqv jaax nyei wuoqc ginc, zoux bun ninh mbuo mborqv hingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu ganh yaac beiv zorqv mbiauz nyei jauv. Mv baac Ziouv zorqv mbiauz weic njoux mbuo, weic njoux ninh mbuo, maiv zeiz mietc ninh mbuo. Ziouv Yesu caux ninh nyei sai-gorx dongh benx zorqv mbiauz nyei mienh gorngv, Meih zorqv mbiauz yaac naaic longx aqv. Mv baac yie oix njaaux meih mbuo zorqv mienh hnangv meih mbuo zorqv mbiauz nor. Mangc Matv^taai da'4 zaang 19 yiemc. Weic yie baamh gen gauh longc jienv jiex nyei gong se benx zorqv mbiauz nyei mienh. Ih zanc mbuo oix zuqc hnangv zorqv mbiauz nyei mienh zorqv mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc zorqv mienh bieqc tin-dorngh. Weic naaiv ninh mbuo fongc horc buov ziec aengx buov hung bun ninh mbuo nyei domh mungz. Laaix Mbaa^mbi^lon Mienh maiv sienx Tin-Hungh, hnangv naaic ninh mbuo zoux duqv nyei sic, ninh mbuo ziouc maiv taaih zien ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Haa^mbaa^gukc da'1 zaang 17 yiemc Ging-Sou gorngv, ninh mbuo maiv dingh liouh nyei longc nzuqc ndaauv daix maanc guoqv mienh, yaac maiv korv-lienh fai? Haa^mbaa^gukc naaic Tin-Hungh, Ziouv oix bun Mbaa^mbi^lon Mienh maiv dingh liouh nyei mietc maanc guoqv mienh fai? Tin-Hungh hnangv nor dau. Tin-Hungh dau gorngv, Maiv zeiz. Yie oix mborqv njaaux. Maiv zeiz oix mietc. Yie oix mborqv njaaux bun Yu^ndaa zuqc guaatv mingh yiem Mbaa^mbi^lon. Yie dingc ninh mbuo nyei zuiz. Yie yaac oix dingc Mbaa^mbi^lon nyei. Hnamv nyei gorx-youz mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hnamv Tin-Hungh nyei baeqc fingx, maiv zeiz oix bun mietc. Mv baac se gorngv Tin-Hungh nyei baeqc fingx maiv muangx, baamz zuiz, Tin-Hungh oix mborqv njaaux. Tin-Hungh dau Haa^mbaa^gukc gorngv, Maiv zeiz. Yie oix mborqv njaaux bun Yu^ndaa zuqc guaatv mingh yiem Mbaa^mbi^lon. Maiv zeiz oix mietc Yu^ndaa. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh fih hnangv nyei, mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, benx Ziouv hnamv haic nyei baeqc fingx. Ziouv oix hlorpv jienv, Ziouv oix qam jienv. Mv baac se gorngv mbuo m'normh hoz mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, Ziouv yaac oix mborqv njaaux, oix mborqv njaaux mbuo, oix bun ziex nyungc, longc ziex nyungc za'eix mborqv njaaux mbuo, hnangv Tin-Hungh longc Mbaa^mbi^lon mborqv njaaux Yu^ndaa. Maiv gunv Mbaa^mbi^lon benx orqv haic nyei fingx, mv baac Tin-Hungh longc weic mborqv njaaux ninh nyei baeqc fingx. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv mbuo m'normh hoz maiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac fai mbuo baamz jienv zuiz mingh nor, taux ziangh hoc Tin-Hungh oix longc ziex nyungc za'eix weic mborqv njaaux mbuo fih hnangv nyei. Mborqv njaaux mbuo weic oix bun mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, weic zuqc ninh hnamv, ninh oix hlorpv jienv, oix hlorpv jienv mbuo. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Ih jaax hnoi Mbaa^mbi^lon kungx zengc loz-hnoi mbaang waaic nyei ga'naaiv-ndui, maiv maaih haaix nyungc qiex. Naaiv benx zorng-zengx taux Tin-Hungh dingc zuiz orqv sic, bun mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh za'gengh dingc zuiz, za'gengh dingc orqv nyei mienh, orqv nyei guoqv, hnangv Tin-Hungh dingc Mbaa^mbi^lon. Zeiz nyei, Tin-Hungh mborqv njaaux Yu^ndaa, longc Mbaa^mbi^lon mborqv njaaux. Mv baac ziangx liuz naaic, Tin-Hungh yaac dingc Mbaa^mbi^lon nyei zuiz, weic zuqc naaiv fingx Mbaa^mbi^lon Mienh se orqv haic. Ih zanc mbuo cingx daaih buatc kungx zengc njiec loz-hnoi mbaang waaic nyei ga'naaiv-ndui hnangv, weic zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, fih hnangv nyei oc, Tin-Hungh yaac oix dingc mbuo dauh dauh mienh nyei zuiz. Se gorngv mbuo hnyouv ngaengc maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, haaix dauh maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, haaix dauh maiv zipv Ziouv Yesu fai maiv sienx kaux Tin-Hungh, setv mueiz Tin-Hungh oix dingc dauh dauh mienh nyei zuiz. Maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx dienx taaih, mbuo duqv koi hnyouv zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv mi'aqv fai? Mbuo duqv sienx kaux Tin-Hungh mi'aqv fai? Weic haaix diuc Tin-Hungh bun maaih orqv nyei sic caux kuonx naanv? Ninh bun maaih weic zuqc ninh hnyouv ndaauv, maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Ninh bun Njoux Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax daic, weic maiv bun haaix dauh zuqc mietc. Giduc daaih da'yietv nzunc wuov zanc Tin-Hungh zoux naaiv diuh jauv, paaiv Yesu njiec naaiv baamh gen da'yietv nzunc weic oix njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, yiem ih zanc taux Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc, se benx dongh Ziouv korv-lienh meih caux yie, dongh Ziouv nyei ziangh hoc, dongh Ziouv korv-lienh bun qangx lungh ndiev mienh duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, bun qangx duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, bun qangx bun mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei hnamv weic meih caux yie, weic mbuo Iu-Mienh duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ziangx naaiv caamx liuz, taux Yesu daaih nyei da'nyeic nzunc nor, mienh muoz-doic aac, naaic norm ziangh hoc, wuov norm ziangh hoc se benx dingc zuiz zuqc mietc nyei ziangh hoc. Taux Yesu daaih da'nyeic nzunc, haaix dauh maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, haaix dauh maiv sienx Tin-Hungh nor, wuov norm ziangh hoc ziouc zuqc dingc zuiz, ziouc maiv haih duqv goiv hnyouv aqv, oix zuqc mietc aqv. Hnangv Haa^mbaa^gukc, dongh Tin-Hungh dau ninh, maiv zeiz Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc. Ziouv mbenc ziangx Mbaa^mbi^lon Mienh daaih dingc Yu^ndaa Mienh nyei zuiz, mborqv njaaux ninh mbuo. Fih hnangv nyei, taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, Ziouv oix dingc maanc mienh nyei zuiz. Weic haaix diuc Tin-Hungh bun mbuo buangh zeqc naanc? Mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh dau nyei waac. Zien nor mbuo maiv maaih leiz naaic zeix mbuo daaih wuov dauh. Mbuo maiv maaih leiz naaic dongh hnamv mbuo dauh, zeix mbuo wuov dauh. Baamh mienh maaih haaix nyungc leiz mangc faaux gu'nguaaic lungh yaac heuc, weic haaix diuc meih hnangv naaic zoux? Naaiv maaih haaix nyungc guen zuqc mbuo? Benx Tin-Hungh ganh nyei sic. Ninh ganh nyei baamh gen haih ei ninh nyei za'eix zoux. Mbuo oix zuqc sienx kaux ninh hnangv. Mbuo maiv maaih leiz haih naaic Tin-Hungh, haih cai Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo se dongh Tin-Hungh nyei fangx zeiv, Ziouv zeix daaih hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo maiv haih caux Tin-Hungh fih mbaengc. Mbuo yaac maiv haih cai Tin-Hungh, fai maiv haih oix fai maiv oix Tin-Hungh hnangv haaix zoux. Se gorngv mbuo maiv oix maiv ei, mbuo se zuqc dingc zuiz ei jienv mbuo nyei zuiz hnangv. Mbuo baamh mienh, baamh gen lungh ndiev mienh, kungx oix zuqc sienx kaux ninh hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih caux yie kungx oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv, cingx duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv maiv zeiz hnangv naaic nor, mbuo oix zuqc ndaam-dorng mbuo nyei zuiz. Naaic se mbuo maiv haih njoux mbuo ganh. Maggie fin-saeng ninh gorngv, yiem ninh benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei biauv yiem ndau wuov zanc-zanc maaih domh nziaaux-jieqv nyei dorngx. Lungh muonz ninh nyei die oix hlorpv jienv ninh. Ninh yaac nyiemv yaac naaic, Mbuo oix mingh haaix? Die oix dorh yie njiec mingh ga'ndiev qongx biauv. Yiem wuov hmuangx namx yaac maiv kuh yiem. Ninh oix bun Maggie fin-saeng bueix wuov. Yiem wuov maaih coux. Lungh ndorm Maggie fin-saeng nyie daaih yaac baengh orn nyei. Maggie fin-saeng nyiemv nyei ziangh hoc, ninh maiv caux yie gorngv haaix nyungc. Maggie fin-saeng gorngv ninh nyei die maiv caux ninh gorngv haaix nyungc, mv baac kungx goux longx. Maggie fin-saeng kungx hiuv duqv oix zuqc kaux ninh nyei die fai kaux ninh nyei die. Dongh ninh nyei die daic liuz, Maggie fin-saeng gauh hoqc hiuv kaux ninh nyei Tin-Hungh, ninh nyei tin-dorngh Diex. Nzunc baav ninh zoux bun Maggie fin-saeng yaac maiv gorngv mengh bun Maggie fin-saeng hiuv. Tin-Hungh bun Maggie fin-saeng nyei dauh dauh fu'jueiv daic. Maggie fin-saeng gengh maiv mengh baeqc. Taux ih zanc Maggie fin-saeng yaac maiv mengh baeqc. Mv baac Maggie fin-saeng hiuv duqv nyei se Tin-Hungh zungv hiuv nyei. Maaih hnoi Tin-Hungh oix mbuox Maggie fin-saeng. Ih zanc Maggie fin-saeng oix sienx kaux Tin-Hungh hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Maggie fin-saeng gorngv nyei zingh ginx waac. Hnangv Haa^mbaa^gukc nyei ziangh hoc, fih hnangv nyei donv taux mbuo, njaaux taux mbuo ih zanc, dongh caux jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc mbuo maiv bieqc hnyouv. Mbuo yaac maiv maaih waac dau. Nzunc baav mbuo maiv mengh baeqc weic haaix diuc oix zuqc buangh naaiv nyungc sic. Weic haaix diuc sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux fin-saeng hnamv Tin-Hungh yaac oix zuqc guangc fu'jueiv, fai fu'jueiv ndortv jueiv daic, fai buangh zuqc baengc, buangh zuqc la'nyauv nyei sic. Weic haaix diuc sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac buangh zuqc ziex kang sic dongh mbuo maiv bieqc hnyouv. Maiv gunv naaic yaac maiv waac dau. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mv baac dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hiuv yaac sienx dingc. Oix zuqc hiuv gorngv Tin-Hungh hiuv nyei. Tin-Hungh hiuv duqv, Tin-Hungh buatc mbuo buangh nyei sic. Tin-Hungh oix hlorpv jienv meih, oix hlorpv jienv dauh dauh, oix qam jienv, oix ziux goux dauh dauh. Maiv gunv buangh zuqc gamh nziex nyei sic, haiz haaix jangx oix zuqc guangc maengc aqv mv bei. Mv baac mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh oix hlorpv jienv, oix qam jienv mbuo. Naaiv se dongh mbuo horpc zuqc hiuv yaac oix zuqc sienx dingc. Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo dauh dauh mienh nyei maengc. Tin-Hungh yietc liuz maiv guangc sienx ninh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih zanc meih buangh zuqc haaix nyungc kuonx hnyouv nyei sic? Tov Ziouv korv-lienh tengx meih oc, bun meih hiuv gorngv Tin-Hungh hlorpv jienv meih, Tin-Hungh qam jienv meih nyei, liuz meih haih maaih qaqv jiex duqv mingh. Oix zuqc sienx kaux ninh, maiv dungx guangc, maiv dungx tuix bouc. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv nyei naaiv douc Ging-Sou waac. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, ndaangc mbuo oix dingh njiec orqc. Yie mbuo hlaan jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Ging-Sou nyei waac. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic lungh ndiev mienh. Maaih ziex nyungc, maiv gunv yie mbuo maiv bieqc hnyouv maiv mengh baeqc, mv baac yietc nyungc dongh Ging-Sou duqv njaaux duqv mbuox gorngv, Tin-Hungh hiuv duqv dauh dauh mienh buangh nyei, mouz laanh mienh buangh nyei sic, dauh dauh mienh nyei maengc yiem Ziouv nyei buoz-ndiev. Weic naaiv, lengc jeiv dongh sienx kaux meih nyei mienh, Tin-Hungh ziux goux jienv, Tin-Hungh hlorpv jienv, Tin-Hungh qam jienv, hnangv domh mienh qam hlorpv ganh nyei fu'jueiv. Tov Ziouv korv-lienh bun yie mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, bungx hnyouv Tin-Hungh, yaac kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh. Maiv gunv buangh gamh nziex nyei ziangh hoc, buangh tuix bouc nyei ziangh hoc, mv baac yie mbuo oix sienx wuonv meih, oix kaux meih taux yietc liuz. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo haih souv wuonv taux Ziouv Yesu aengx daaih. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh oc. Tov Ziouv hlorpv jienv, qam jienv dauh dauh mienh muoz, dongh ih zanc muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo hiuv dingc Tin-Hungh hnamv ninh mbuo. Tin-Hungh yaac hlorpv jienv, qam jienv ninh mbuo nyei. Maiv gunv ih zanc ninh mbuo buangh haaix nyungc sic, Tin-Hungh oix caux ninh mbuo yiem. Ziouv aac, laengz zingh meih. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Dingh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv mangc mingh da'nyeic zaang oc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv. Baengh orn, Shalom. Kuv fienx jiex gorn daaih taux Việt Nam, jiex gorn daaih taux Đà Nẵng. 1981 mbuo hnyangx kuv fienx jiex gorn taux Việt Nam. Nqa'haav aengx zunc daaih taux Hà Nội, Hà Nội 1916, Hải Phòng 1913. Mbuo hnyangx yaac zunc jiex taux Nam Bung. Sài Gòn 1933, 1920 hnyangx, zunc jienv mingh taux Châu Đốc Cần Thơ, Vĩnh Long 1926. 1923 hnyangx, mingh taux 1950, camv norm jiu-baang yaac zuqc bun nzauh, tuix Maaih deix fin-saeng nzuonx zoux liangx ndeic, nzuonx zoux liangx ndeic lorz nyanc yungh maengc. Weic laaix hungh jaa cingx daaih zuqc hnangv naaiv. Hungh jaa maiv bun kuv fienx zunh mingh. Yaac cingx 914 hnyangx, Việt Nam bun nqoi mienh mbaang mienh naaic. Weic zuqc deic-bung faanv lunx cingx bun nqoi. Deic-bung bun nqoi jiu-baang yaac bun nzaaih. 1935 hnyangx, jiu-baang aengx doqc nzuonx daaih hnangv loh. Cingx daaih jiez gorn aengx ceix jienv mingh, mv baac Ziouv nyei gong-mienh maaih zoqc. Maaih gunv ndongc haaix kuv fienx maiv dangh, aengx siou jienv nor daaih taux ih zanc. Kuv fienx mingh gormx Việt Nam deic-bung, ih zanc duqv sienx laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh kuv fienx taux Việt Nam. Laengz zingh Tin-Hungh nyei kuv gong-mienh. Zunh Ziouv kuv fienx daaih taux Việt Nam. Daaih taux Việt Nam duqv njiec tin-ndiev. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youh Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.